بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وانعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد مباد المسلمون مباد لميرلالو ميالا تنتولا جل وعلا مسلكي لما صلى الله عليه واله وسلم انا صاحبولو انا دون كولو انيمنو بولاتيل تارنسيلونوما فجنن لاكرلولوم وبيكولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بيفنا ان شاء الله Alala de maroto ana nalaman makoyon nalaman tabin wakan kan, na na wala na programoto, min madrasati ramadan walemun sunkar wala daluti bai menu karanna bi insha allahu nadiya ta alaye wale bekelanna wala fulan bi auni ta'ala wal alhalkat anisai bizni llahi taal jannin be be walada mba datila na badino do ayen hakkilo bulandi yinnan na walada tanjawoto nga hadiso do dati kasata bari hadisoyin ga kululle fo ko kilayin ma alaihisalatu wasalam ayayitandi sahiboolla ko kukululu

ika pose in bala ƙa'itan dibadin walfanan na nako, mesi daboo amandan mandan waɗanda na dai musolu kan yin menuta ika pose in ya timbo lu bala walbe haramutale don kole na ta walbetu wato muslimin musolo alfa ta walfanan na a mai yalonku abdullahi bin na umar radiyallahu qala a lundo aqbala fila Konga kala ako, Lundu akbala rasulullah. ala nima, alayhi salatu wassalam aya yatilinna fakala konye ya mashara akwaya akoy atol bainba naalu menu bainbina kabo makka kana madina Akwe khamsun hamsun idha btulitum bihinna nin aljarabita wo kulula walem wol akwaya bari wa akoyibariwa billahi biahano ala, ala bulu alama an tutari kohun na alkanan almaɓendiwa jamanola akwai folo-folo lamta zuharin fahishatu fi ƙaumin kat. geno a nanaman foma kalan kenema ka doto hatta folo-fobon biha wa linobi ha ikana bato wannan na de fasha fi himu albala kura والفنان نيو, نيو, نيو سيتا جمانو كونو درو جينو ايتارا جانجانني نيو كيتو جمانو وجمانات سوتو لاد ايلا فشا فيه مقطع فالبلا كورا مولو فاسي جينجا ومول كونو والاجواع والاوجاع انند من بالو التي من يانو كلمتكن مرض مضط في اسلافهم الذين مضوا الى الف فولول لكبا فولول ام انكور مولو انند من كول مولو والسي ناسوتو aka folo ofulan wala walamyan kusur makiyala walmizan adu nanate su man dan-olu ikamenu suman man keye pesar lan-ulubalan solo nin tumo-tuma ya wulfanan ta yi na dasandi diye dasan di illa dasan di lai ila ohaizobisinin fa'alasi jarabi da koleya suke te wa shiddatil ma'una

mola-dama da kamen tilini yola tilimbal yato muslim-mola-dama wallahi abbalafa-wartabak in yon muslimu inin mankalo alkalin ya tilin alala albe kalin ya tilin alkabala in kafa a shahadu allah ilahilallah wa'annan muhammadar rasulullah a fanan kawon yawan na na ta yi sandero kai yi yon tilimbal yato

kaje bari nga ñin sam membulu wa ko nono fa ko ñeko man toña fo ñu man nono foroti adu wallahi wa nono na ta ke wala ñama aman ke nono foroti ay kremol ta ya jakas je hmm ba di ngolo muslim la ali nga ma nya fali nga ali nga ali nga a bula ani ka ya ñola ali nga bala fa ñole wallahi tolmo muslimo lelti ali ka kal ñoo tilimbali ya ntolbe kumbola ala la lungo lung gambia banko kang molbe kumbola bal wala kolea bari molu dama kanyo nyom menke nyola inana boko sat tumo tuma dorom man sakunda man sakunda balobe kolearing president man keten man sakunda man keten wotu mo adama di wol fawlu dama ka nyi ka men la nyokan wala fa wasara ta wallahi wala sanara wallahi ni namu kumone di wata na jala di ni

kabalu wa mabo nintuma menna be koleyare ya fintindi ya da jawyandi nyun be ka ken na marsolto abe ka ken na firo bundalto molu fawolu banko dingol fawolu jato mayam i de malmam balafa nyoye de malmam balafa nyoye yomal khayama be dulal de wallahi nintul fawolu man daji kol faling pour na banko ngadahanu ngatarano kairo kono wallahi be koleyalande a be koleya la adamadiŋolu feŋ beayaa mirako niŋ i maŋ kalabantiyaa ke i maŋ moolu ñaa ku ite feŋ soto ladokuo leebaadiŋol nko ntolu mu musilimoolu netilia daakoolu ŋ fɛn o fɛn feng, a bɛ ɲame a wafi mɔli wa ɲama kana ni fɛn dɔ jakasi a man kɛmɛ ti ni ka nɔnɔ la wafi kana kire ni nɔnɔ foro jakas. i ka ita ni mɔli la ko ni mu nɔnɔ foro le a dɔw b'a to fɛn o fɛn o ka ne kali le. a dɔn mɔmɛ ke kala la fiiru wuliyala. wuli a la. wara julun ja ala allahu sila a tɛ bɛ fɛn o fɛn fɔ la a la fiiru a bɛ mu kalo le ta a taara ke kali

gale ne kunte in talata min na wallahi man ka fam 40 wala mu kuma ne din kafu adam din wala hanna tara kuya te wallahi mo killing wayela kuma kauta a son tala wala fi sa ta ikakumo ikakuma kawo diani molie molbe kafa karwo ate dia mo nole karwo man problem so alaman ki salawama wallahi alay du nyan nak kuma kawla ngawle kanu dina adam din wal be du nyan kuma kawla aya tara alabe jus boring

Ntolko malaika man sake wayoyin mara malaika presido aljankor su de aljankor su kila yi mayan yunube fulai sallallahu alaihi wasallam kama takunu yuwalla alaykum. Atul kama a tulkanman yamin bal mara la balmarala ɗamfan de kila ku sallallahu alaihi wasallam ilawafi lalun nun tumo tuma. ايكيلا سمان داولوكان ناسيني الا أخذوا بالسنين فو على سي جربي لا دوالا سما لا وشدة المعونة اني مبلوفان نكولالا وجور السلطان عليهم من جنكة اني من يَمَرَ والفانسي جنكي اني اني تيما, اني تيما. اني ولم يمنعوا زكاة اموالهم لا نتيب

ana la lahido illa sallata allah alaihi ma'duwan min ghairi fa alasi jawluta ya salatin dima fa akhadhu bada ma fi aydihim sidolu tebulu wa ma lam tahkum a'immatuhum wa lam lulun jawdi nintum utum ila kitab ila ma ila lalu wal mankiti bi kitab allah ala al wa yatakhayyaru mimma anzala allah yana tumbandiro kafewala alay min gindikan kawkela kitiranti kaje ko nyanta

Abu Jafar fara uh, al'aghari ibrahim koli a yin haƙilobulan nemenna yi ne ma alaƙulu lo te alaƙulu lo ko folo-folo wale mu a jeno ti ƙin jeno jen-jen tattaron masu bolsike alaƙufulan wale mu a ninpe sarfe wuli ke dasan ne sabon wala mu i ikana jako bonni nanin jango wala mu alallahi do kawali wali alanin jonglo sarati tamenna lolu nyam wala mu nyaton kol fanan nakiti bal wala alal sari wala memu alquranoti anin kila mala sunnoti sallallahu alaihi wasallam kila ko sallallahu alaihi wasallam nyin kulo lo ni wol katatu mawtu mado ma sibo wala kal wol wala kasay wol noto oto alama lay ndeda anin na society be mu meo amin ya rabbal alamin

وما لا ولا دا ما بالتي دي نا عائشة كي لا لنو من مومن رضي الله عنها على ما على الدنيا لما قالت أكو قلت لندونكو يا رسول الله تعالى لكي أرأيت من دكار انك باربا إن, إن علمت نين آيات لون أي ليلة ليلة, ليلة القدر نينغالون كو سوتو كاري ولا بكلا ليلة القدر ونانك باربا ما أقول في انت بمنا فلا ولولا Duwara walto alin ala fin kon. walun sutula. Qala kila kun quli kuli isafo Allahumma itamari alo. innaka naka ita fanfan ba. Afuwun yamfala na fala bai Tu Muna dukare. Yan fante Kila ma. yi fala. Sallallahu alayhi wa sallam. Ni yi al'imman turmidin. anin yi al'imman nasa'i. wa almame ba fololo be ya fi lela le kariyata ni wala dato be nafa laje nafa folo folo ya rafan abe duwa jabo la sababu lu kono ye wato jube wato me yanon ko duwa wato lemu ya ala wa wato lu kono duwa jabo ay sharto lel soto ay sababu lel soto Abewol kono imari balu halalola ya jam fa haramola abe wala kono, janni be duwala ya ala jamu ya jayi ala kamal man kutola ala la to sen wala ya salki la nyi mama sallallahu alaihi wasallam anila lam vantiya anila hata jintu ya anila korintu ya iga fo menya ko alin kisaru bayna yaday rabb ya wal baytan ni alala wa qul laysana du'a nyunu be mala du'a jabol nyunu be mu du'a jabol la sababol lati alin fanan ya lu jube men yanon ko du'a jabi wato lelmu sako ko menuna ta dalilolto

a sulabe tula wati fula doron nela wa wato kuna ifane yi wuli jemuta salje muta ye raka dantan sali alaye ye dala wosi alaye ila dunia hajo la anila lakira hajo la wato fana mudu wajabi watu walati ala wati do wala mu juma wa juma ala kola sako ni mari ye muta foti lo ye ala kola ye tara bizi ni kome al qurane karang ikili namde wala allahumma salwa yasi ya wanya? wala ala tofinko nkoteng ni e munya fotti lola boyo man jamfa e bola ye bulote ka alaye ye ala jamu ya jai ala kamal mankuto anala to sene wala ye sala ala kila mu sallallahu alaihi wasallam ye dalawo si alay ka dani wa fana mudu wajabi wa tolati ani menni wal mununta bawo kila ni ma sallallahu alaihi wasallam ala no na akay mona laylatul qadr suto ninga ninga suto lo wolun tebe mona fala duaron kila nyi manata nyi duaron diela sallallahu alaihi wasallam na fa fula nyango me mentala nyi wala dato wala mo tiko kayam fa moluma ni kayam fa moluma ala kayam fe fana yene wala nan ko anna lafu anin nasi sababu linayl ghufrani lahi taala ni kayam fa mo jongo na kayam fa nyon jongoluma nyon dafa ngoluma ala kayam fa te fana male wala tinna alako wala ya tali ulul fadli alkanon fi samanta ya dun kewolo alayemenu karafa na full min kuma atol kanon muna yi kanai kali dai wasu sa ati alayi yi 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 a yi menula sato yi ruwan ne muna dukkanin alkanai kali a newt nyin na kabalan kasoro ke ulil kurba ibadin sutun alako ko yi na menula al kono na yi menula soto yirwande muna alka kudutan ya wanya alkanfa ta ya wanya alka ne ka le kafu ku albaɗin al mala alta kalla ma kaila wala muskino <coughs> wala walla bayin bayin nanu alalaisi lura kan ako wali afo muna alafo ya nfa wali ya

mista hanyar abubakar badin walmartin mati radiyallahu yallah wa'annu wa mista hafanin diamanta ya kuma fomiyanun kamanyan na fara hukunyar to binu wake ta daru abubakar ko a gobekola akwai nkali da mista nta makwai la da makwai la ɗaya na nafulo talaka daima mbato lagela a yi wulu.

albal bulo mutala la ke nafa kotela nafa alte sola alkana oke ala ko ala tuhibuna man wala tulfawul tala fil an yaghfira allah lakum minna ala siyam falma wallahu ala de rahim yam ba hina la ba kabri ni ayo jita ko kala abubakar abubakar ko birayin kuma ala ala ka fada be ala tuhibuna ayaghfira allah lakum man faatul fanan tala ala bin wafara abubakar ya ayawa yin mai bala ko hakai yi wallahi ita alwon hankali ya rabana ita mai mummari da mfanan ya mfan mako lanu hibbu an ta lana. mfanan kanu ba wallahi ya mfan na jinu bolma binin abubakar ya kuma fadano wa ada makana ya suna wamin kuntu a kata na fala a tekwadi kala kunna a murta a kana fa kala kodo da fansa kunna. wakayetan diko adamadi

أدم من عند تونين ديرو دول <سؤال> والله <سؤال> كقولي أباك ليك، كقولي والله يا مانسونيا، برا النفادين إن شاء الله. عبادة بن الصامت عبادة بن الصامت رضي الله عنه أي حديث في لقالك، سمعت رسول الله sa llh a waallam allalakiso ba yakul aba fola ako ma min rajulin kewo k, -K uh, yujrahu fi jasadihi jirahatan momolemu yem, de ni yamari ye barama baramo ye momo soto fayatasadaku biha wo baramoin aatara modole sababutala de mooleya lipa walla moleya barama fayatsadaku biha baralawo baramoyin anatawa kesadati wolemuadi ka fa moye me ya barama wala min ya la bara sabu mo moye wa ke doron illa kaffara allah anhu mithla ma tasaddaqa bihi ni yanfata dorong ta doron ite fanan fo alasi wo i wayan yan fo nyongo alasi wanyam fo yong nyon ke mari fanay asila junubo dol kafar ila wo yan fo nyim kamala ni hadith on al musnad lil imam ahmad afil anu hadith lam yalun ka sahiyatan hadith do fanan عبد الله بن عمري رضي الله عنهما كو سمعت رسول الله على لك لا صلى الله عليه وسلم على لك يقول أبا فلا كلا كافكو ارحموا منال بلفا الحين دي ترحموا اسحين الفنم واغفروا منال ينفا يوفر لكم اس ينفا الفنم نين أدم دي ينفا منك ولم ينفل لالبيلة ولم ألتي جل جلاله ا و تو علما على يم فم بالجنب والما علو ماري على يم فم بالجنب والما و تدم بارو منكل لموي ني ني موي اميراب مول مني يتوني يفنا يام فما ني حديثو ني طبراني اي فيلال <سؤال> كتابه كنا مكارم الاخلاق ادو شيخ الالباني كرم فا، لا لو باكو حديث ولمنكرات مي لمي لونانو تترنوا كيمفله دي alimamu ahmad bin hambal rahimah llah ta'ala mbala kissato nati lamayanonko abala fa warta bake adun fnan oemam ahma yjara me klinalimamu aahabi ayasatala siya alamin nual kamkwmm a olibjaa mam nadaaa jamaat haalalah

رحمه الله تعالى من كبار البركة أكو من سنات أبو ليا فين دين أكو فأخرج على فرس لإسحاق بن إبراهيم عند غروب الشمس إنا تاسل النسوة دو كوتو إسحاق بن إبراهيم لسوة من ناتلو بيته وصار إلى منزله الإمام أحمد سيطا لسوكن ومعه سلطان والناس مولو نابتا كنيولا a fanan man wa huwa mun hannun a kuma bagi minin walla bai mala ne. aka kofalan ma za haɓa liyan zila ka birin alimam jamaa lafi jama'a furu kage su won yin koron tattah tuhu ibn jama'a walla ibn sami akwai na ta mininta imam ahmad lafuruka mako ta la, ya yi ge. walam

پورای مامانو فو کان کلی اباکل الا بجهد فو کلی اباده نیاجا مامانتو نو وفو مکلی ابادا کاو کینو من خلعتين ابو الكمبا فلولو يول فن يا بوتل فلابان يا بركمبا فلول فنم بيبو يضربان عليه في البرد مين سماسي تا درون ول كادمي باكا اكو nuwa kata doron ikana kan kandan alkan purka ɗi furka nyabu. akwai walamma ma'arad na ila jahu kaɓi laftaka imam ahmad makwe purka jara Saja kwallon yin dimin bala Ha ako khifna na natan masilan da an yi summan ila bin man la ngarin te ba umu kurun ba me yanin man safai nyogan ikawai mai ahmad bin abdu'ad misilarin a kanata al imam ahmad la ala jara na borolu kono binin yawan haƙilowa maduran a kofa amilna ramin wal a fi manzilina na ta imam ahmad ka yi yaɓo menna a nala borolu na ta laliya. ako sami'tu hunna ta al-imam ahmad moy yaqulu akafu kullu man dhakarani fa fi hallin illa mubtadi'an ako momo kuma jawo fomma Yanfata fata be mumew illa mubtadi'an ke bidan dun ke kilinti de wala ibn ako wa qad aba ishaqa ya'ni al-mu'tasim ako mu'tasim memu man abu ishaqa ako ngo fanan ta fi yan fata fane man sami ya nun katelin bute rota aya nya tun ka telkan sojarol bura pur kam bude o man safa o mu mu'tasim ako fi yan fata fana male allahu akbar ala jube jambak man sami ya nun molnati pur kete bute to nyandiro kanni ani yenda fanan kanin tilbali akan aka akayan fata ni mire bute roman kalima la rahimahullah fo la ya balobe barama kobe ali ita nyame ya bulu kumba fulol bebo allahu akbar obe kola man same yo ko nyi nyatun kaya aka ya mfatawo man safanai ago wara aitu allah ya qul ha ka tun tanga je ko ala yi nyi na ko ako limani ya molo mun e kali yamfa wal yasfahu fanan nin ku keta ala tuhibbu na yafir allah lakum fal fanam mal fi ala وامر النبي صلى الله عليه وسلم ابا بكر ادون كيلان يمّا عليه الصلاه والسلام اي ابو بكر يا مر بالعفو الناس ينفع في قصه مصطح مصطح لقصته كبر من, من أ نغو رضي الله عنها قال ابو عبد الله الامام احمد نا وما ينفعك ان يعذب الله اخاك المسلم في سبيلك سلام ايت بعد مسلم توني الى نافلوتو والليل بالوتو

yi fanan tare son na mokono yamfaye ala kamma ngwai fananka ka ala soke yamfaye ni yan fata yi ala si yan fayi ma ni di nwaye tonye a nata ayi kurwa san wallahi alfalki kan a kon fa kare duka da yan fan ma nye da ni duyi fanan na ya yan fayi dingo ma kato ni yan ala si yan fayi ma a te dan na wala da ala si fanan so a yi aljanna la. Barni <manyanye> ta ya fauma yau Mari da ka halakita duniya jang wakola ya yanka kati yau Malakiyama Muna te nafa mune Barni bar ni ya fata ma yana ala si baraji Alasi siya nfe fana na juna bora gine mu hakili ma aiti na wati dade ita nyo na kuyata sako kuyal min yanuke manke dina kuti yanfaye ala kamma walahi ala si baraji.

ala kana mo kiliyan kan katin ko ku sabu la yawmal qiyamah ngala dani walla ala kana oke ba on tolbe nyin dia mo men benate nka ke men kam ma man ka fayito de wala mo molbe kana nyamen ibe tonya jele nyamen ye bula woto nya nam noma sera ni wo keta wo be wala mun tollan ganiati o manyan na kala sababu de pour mo le toron tolla ku wala sinin sawma yawmal qiyamah e ibe mo lu ko e kam ye kana

ألم علي وليد التوحيد دون كونكول فيه أنسنة دون نمسلم البيم آمن يا رب العالمين هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك